Ayan o, kay Master Van. Ayan o, top. Balo. Makuha mo sana, Master. Ayan na siya. Sakto. Ayun o. Tagal ng ayos niya. Biglang ano. Landed mo, Master. Ilad mo. Oh, malaki yan ah. Oh. Landed. Landed mga Master. Ayos. Uy, good shot. Popper. Para sa'yo talaga. Okay, wala na yan. Yan o. Dali rin. Lure. Paper. Popper na maliit. Ay, hindi niya rin talaga madali. Popper. Geng geng. Angat mo, Master. Angat mo. Alright. Dali. Nalo.